Quando che so partì, so partì nel 69 e go fato el Papa Giovanni, che gera su le porte de Cese, che gera la locandina del Papa Giovanni, go provà de farlo. El disegno xe riusìo. Deso voria, la composision voria farla de foie. E so ndà in campi, go trovà foie de piopa, de albero e peraro, tre tipi, parché l'albero xe grigio, la piopa xe sul maronsin e el peraro xe sul maron nero. E go fato sto quadro, ma sensa stirare le foie, ora, che tempi là. Go ciapà le foie e mese su come che gera. Però gera na dificoltà de meterle su, che go avuto tanto tempo par farlo. Ma so stato contento parché l'è vegnù fora beo, l'è vegnù fora co so ombre, no xe che sia fato i oci, queo che go fato, go fato tute ombre, parché i colori xe quei che esistono, insoma, però se vede che somegliava, e so stato contento de averlo fato cusì. E man man so ndà avanti, dopo ancora, dopo me go lusingà de farne de altri, e go fato John Kennedy, go fato compagno, solo che fea fadiga a meter su le foie. Go dito: "Qua bisognerà", go dito, "che provarò a stirarle." E go mese indrento na secia de acua. Go provà co l'acua, e go bagnae, e go provà a stirarle, e xe vegnù fora le foie a mace. E go dito: "Ma no saea come fare." Speta, go dito, che provo meterle a l'umidità a sera, go dito, a sera quando che la vien. Infati dopo go provà a meterle fora a sera, co a nebia, e le go stirae, no xe vegnù fora né ombre, no xe vegnù fora gnente, xe vegnù fora perfete, proprio no gera né moie gnente, gera solo che umidi, insoma, no? E go dato due, tre colpi de fero cusì, perfete. E alora so partìo dopo che go fato ste prove, parché la xe na ricerca che go fata mi, insoma. Go lavorà sabo e domenega par 24 ani. Feste nasionali, ferie. Par 24 ani go fato sabo e domenega senpre lavorà in cusina, gnanca qua, no ghe gnanca stansa, parché lavoravo soto, dove che magnemo, insoma, no? Co so ndà in pension, go eliminà sabo e domenega. Bisogna proprio che piove, par dir che, parché quando che piove te vien da disegnare e da meter su foie. Ghe xe dei momenti de autunai cusita, me vien de che idee da far disegni de robe che go de na volta, che tiro baso fora. Un dì che nevegava, parché l'inverno de na volta vegnea neve anca alta 20 centimetri, che deso se faria, se pol vegner du dì, dopo via. E dopo stava anca mesi. Cosa fea mi? Co le trapole da seghe, ciapava qualche sega fora qua, sul seciaro, e de magnare, e dopo me mare me cusinava, parché, cioè, magnava na sega, na sega magnava na ciopa de pan, o se no poenta, se no gera pan poenta, ma co una te magnai, bastava na cianta de toceto, parché no gera gnente da magnare. Na volta go ciapà e so ndà indrento el ceso e me go tirà un spago, digo, queo cos'è? Parché sui cesi de na volta che i gera fati de cane, ghe gera anca l'amaro, no? Su tute le fameje de contadini. E par dir, magari stava anca 2 ore, 3 ore par ciapar na sega. E alora ciapava na remada, la remada xe un tearo de rete che pasava la sabia, metea in pie co un baston e col spago che ndea indrento el bocarolo del ceso, tirava el spago e ciapava le seghe soto la remada, te tirai, tan, se sarava, Ndea in tera, ciapava i seghe. Dopo ora me mare me fea. La scena quando che mi ndea a lavarme anca in stala, che go anca el quadro là, me xe vesto un dì, me vien in mente, bisogna che me faga, go dito che me mare xe drio lavarme la schena, ndemo in stala, pie scosi anca d'inverno, no ghe gera tapeti, no ghe gera gnente, dopo, prima te te lavai, e dopo te ndei dentro el masteo, ghe gera dei secioni de sece e dei secioni de legno, te te lavai là, co l'acua calda, che senz'altro, col calore dee vache, parché e vache gera come i termi che ghe xe deso, che scaldava. E go fato anca scena là, che xe tute scene che mi, i disegni, quando che xe sole cusita, no xe che tanto che me vegna i disegni. Quando che el tempo cambia, che te ve verso l'autuno, che te vedi che ghe xe dei sbalsi de temperatura, che xe bruto tempo, me vien da disegnare che no fo gnanca fadiga. Questa xe na cusina de na volta. L'omo che vien dentro in cusina, che xe ndato dar magnare ae bestie, finire de governare e bestie. De fianco sul canton xe el vecio, che speta par magnare, e là ghe xe un tosato, che so mare ga dato un mureo de luganega, e ga copà el mas-cio, là ghe xe el camin, e ghe xe na stanga de saladi, sui saladi i ga meso un boto par ogni copia de saladi, in modo che i reste stacai, ghe xe soprese, de fianco sul canton a destra ghe xe un lardo, parché na volta i fea anca el lardo par consare i radici. Dopo quel lardo i doparava anca sui scarponi, e dopo anca sui fornimenti del cavalo. Dove che xe l'altro, ghe xe du feri ligai sui travi, par meter l'altro, e ghe xe du tochi, du querce de lamiera pa e moreie, che ne va a magnare i saladi, e ora quando che e moreie ndea sora le lamiere, e cadea in tera. Soto ghe xe na toea co un gato, che speta da magnare calcosa, speta anca lu da magnare, no? Co na poenta sora, là ghe xe tre piati, quatro piati, insoma, parché uno xe sentà, no ghe xe piato sora piato co tante robe, ghe xe el minimo, minimo necesario par magnare.